khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. E khublei phi waroh, i pyrtuit yong nga toh u Chorim Kiwa, da chong da sah leh ha Chilliang Raij Jowai. Nga pyrtuit o Kanisha Khongla, chong sah o ha Ladthadlaboh Jowai. Ne wan nga tu paralok pha dei. O, ka roommate ane. I pyrtuit ka dei. Kani ni. Nga man o kam u actor ha kani ka short film, u e pyrtuit i Yi U Myntoi. Nga man o ka actress ha kani ka short film. Neiliang yong i, e khublei ya u ma Yohim Tripede, uwa man u director yong kani ka short film. Wei wa da e u ya i kam kani ka lad, wow yoh i chimbynta ha kani ka short film ka yong u. Kani toh ka sien wa nyngkong ya i pyn-ar ngut, wa yoh i u ya chimbynta ha kani ka short film. Tæ kamtæ kyrpad ya phi ki paidbah wow sñiawbha phi u kyrchaan lang ya i ha kani ka short film, kawa daw pynmih i ha ka YouTube channel kawa pyrtuit Yohim Tripede. Ade, ha yung em ma? Ha, ha yung ene. Meyan, chong ni. Lai ki ka chami nang. Nga pyrtuit o ka Dawbhaki Pde, chong sah o ha Dong Chilliang Raij Jowai. Nga man o kam ka nongrwai ha kani ka short film. Ya kini ki sur da thoh da u ma Yohimi Tripde wa u ma Bormi War. Ya ki sur da pynbit pynbiang ha ka studio yong u ma Yohimi Tripde, kawa pyrtuit KB Sayanza. Tæ neiliang yong i, booh i ka jingkyrpad ya phi ki paidbah waroh, wow sñiawbha phi u kyrchaan lang ya i, deiwa subscribe, like, comments, wei wow share phi ya kani ka short film, kawa da e pyrtuit Yi U Myntoi. Khublei chiboon. Sampun. Kani sa phi tæ paralok o. Pyrtuit yong nga toh Yohimi Tripde, chong sah ha Chilliang Raij. Nga man kam u director, heijooh i por man kam u producer yong kani ka film kawa da chna da nga hi kawa pyrtuit ka Yi U Myntoi. Khajiak, kamwa khana summary ha i phi chaphang ka film. Ya kani ka film da chna ka hei tæ i dur wa da base na ka life story yong u da chem wa da lai luti. Kani ka film chna ka, em u wa u base ya ki bru, ya ki wi tawan lane kat kiwa em. Tæ lada takhoh ko ha phi, ham sñiaw phær, nga ym em mut u chna mut wa da pait yow focus yow wi donhi bru, hynrei nga na ka lai luti yong nga hi, wa chem yong nga hi, mih ko chna kani ka film. Kani toh ka sien kawa nyngkong, kawa da yaleh doh yap o, kawa mon u chna ya ka script. Kamjooh ki sur, da chna da nga hi, da thoh da nga hi, shoot leh da nga hi, hadooh ka editing leh nga hi wa leh. Tæ kam ka jingsdang, hei man bru kamjooh tæ wi, ym ye u biang, em beit kata ka leit ka tam ka duna. Tæ lada yoo wa em leit wa bakla wi, sñiawbha yai chah, neibhah nga dang kam ka jingsdang wa kani. E bor e mynsiem i nga, yow ye u Blai tiah chem cha phrang cha choh. Kyrpad i phi ki paidbah wow sñiawbha phi u lai ha ka YouTube channel yong phi. U thoh phi u search phi ya ka pyrtuit Yohimi Tripde, tæ toh nga, ka yong nga ka channel. Sñiawbha subscribe, like, comments. Wei wa hadien ye phi u share manda upload ya kani ka film, ye phi u share cha ki lok yong phi. Khublei chiboon.